2010-тӥ ары кӧс куазь улыку кизнеръёс нырысьсэ вутэк кылизы. Азьвыл гужемъёсы шуг-секытъёс вал ке но, сокем ӧз шӧдскылы. Надежда Данилова берло аръёсы вулэсь дунзэ умой валаз, ас вылаз шӧдӥз. Угось арня ӵоже зор уг усьы ке, куддыр мисьтаськыны но, сиён пыраны но ву уг луы. Вуэз дасяськод уйин, чтобы с утра уже это, и мисьтӥськын, и дасян сиён. А если этот, уж зоры кылё ке адямиос, вутэк но кыле. Ми первый лыктэм бере татын вообще колонка ӧй вал, дак сразу колодец выкопали. Вот со вуэн поливаем. Кизнер ёросысь «Водоканал» огазеяськонысь ӧнерчиослэн верамзыя, ву кыскись оборудование азьвыл аръёсы сямен ик ужа, нокыӵе воштӥськонъёс ӧй вал, нокыӵе но тӥяськон учыръёс но пусъемын ӧвӧл. Ву уг тырмы, малы ке шуоно кӧс куазен тросэз Кизнерын улӥсьёс бакча будосъёссэс киськаны кутско. Ву люкало ог куинь-ньыль нуналлы азьлань. Соин ик уйин гинэ напорез кужмоя. Таиз нырысетӥ муг. Кыкетӥез: Кизнер каргурт арысь аре паськыта, трос юртъёс пуктӥсько. «Водоканаллэн» оборудованиез нош уг воштӥськы. Ежегодно к системе водоснабжения подключается от 50 до 200 жилых домов, что тоже дополнительно влияет на потребление воды. Югдурез тупатыны эшшо одӥг выль водонапорной башня гинэ быгатоз. Сое азьланяз пуктыны чаклам улон но мерлыко юртъёсты лыдэ басьтыса ӝутоно луоз. Тодмо ни, туэ выль дышетскон арлы каргуртын кык выль школа усьтозы. Дышетсконниос хим ожтӥрлыкез быдтонъя федерал программа улсын пуктӥсько. Валамон, та юртъёслы трос ву кулэ луоз. Отчы ву выль водонапорной башняысь лыктоз. Сое туэ лэсьтыны чакламын. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.